Ffwff. Great use of the word ffwff. Diolch yn fawr. Helo, fi yw Priya Hall, a croeso i Haws, ble dwi'n cael y cyfle i holi fy ngwestai arbennig dros gêm o bingo. Sort of. Sort of. Heddi, i sbilio'r te a creu bach o annibendod, mae ganddon ni perfformwr drag, Anniben! Shwmae. Ah, ah! Oh, crikey. Megis Iesu, fi 'di atgyfodi. 33! Un really intense i ddechrau. O le mae enw Anniben yn ddod? Edrych ar y material. Ie. Pan nes i ddechrau drag, oedd e'n, I mean, oedd e'n anniben. Oedd e'n, it was very messy. O'n i'n edrych bach fel leaving the club 4 o'clock. A wedyn, trwy kind of ymarfer, came to this kind of clowny weirdness. And it was still messy. Clowny weirdness. Clowny weird. Great. Pan edrychais i yn y drych, ges i tipyn o fraw. 19. Mae'r pobl sy'n sgwennu rhain yn gelyn fi, maen nhw'n gelyn fi. Pryd nes i ddechrau wneud drag? Y moment nes i dod allan o ffwff mam fi. Ffwff, great use of the word ffwff. Diolch yn fawr. Just that, yeah. Ooh. Ah! Mae mam yn cysgu yn y loft, mae rhaid fod yn dawel. Distaw. Mae rhaid fod yn ddistaw. 99. Pam wneud drag? Waw, mae hynny'n cwestiwn hostile. Pam wneud drag? Ie, yeah, dim ond dy fusnes ti. Mae'n rhoi bach o hyder i fi. Mae'n rhoi outlet i fi fod yn creadigol. Mae'n rhoi outlet i fi fod yn bach o dick i pobl weithiau. Great. Which is great. Ooh, Fi'n gwybod fi mor hardd, gei di gymryd llun. What? 11. Yn Eisteddfod, nes i ddarllen straeon i blant. Sut brofiad oedd e? Diddorol. Yeah. Plant loved it. I loved it. Wedyn, 2 diwrnod i mynd, es ar Twitter, a ges i loads o fel abuse arno. A oedd it quickly turned from yay into yeah. Wyt ti'n meddwl bod e'n bwysig i darlleniadau o'r fath digwydd? Yn bendant, I mean, does dim lot o cynrychiolaeth LGBT i ieuenctid Cymru. Na. I mean, oni bai bod chi'n considero Tali Mali Mae Jack a Jack. a Jack a Jack. When they're a drag couple, Oh yeah. 100%. Ta. Fi'n meddwl bod Cymru fod angen cymryd cwpl o camau ymlaen i agor y drws i bawb. Dyma Cymru llawn bobl gwahanol o pob math o wahanol gefndryd. Gefndryd? That's cousins. Ah! Y rhif 8. House! Wey! Sgen ti cwestiwn am fi? Os oedd y... So ti'n o'r things yma i gyd, fel y rhymes am y rhifau bingo. Os oedd, if Priya Hall, os oedd hi'n bingo number, beth bysa'r rhyme ti? Gei dwi allu meddwl am, and it's so pretentious, is "The pride goeth before the fall, Priya Hall." Wel- Be mae'n meddwl? I mean, o'r hanner rhain oedd yn meddwl unrhyw beth chwaith. Oh, like, mwy na hanner. Let's be honest. Beth bydd e am Annie Ben? Back at it again. Back at it again! Yeah. Annie Ben! I don't know, free for all, Priya Hall. Dyna chi, mae'r te wedi cael ei sbilio. Diolch i Annie Ben. Ymunwch â ni tro nesaf am gêm arall o